del pueblo que intrépido y fuerte a la guerra a morir se lanzó. Cuando en bélico reto de muerte sus cadenas de esclavo rompió. ¡Viva la República Dominicana! Antes, la peor amenaza que se cernía sobre la familia dominicana eran las guerras y las invasiones. Hoy, cuando vivimos en paz, no tenemos guerras, pero sí tenemos una invasión constante, lenta y persistente del virus de los antivalores que está carcomiendo nuestros tradicionales valores culturales, patrióticos y familiares, que a la larga, de no ponérsele coto, darán al traste con los ideales enarbolados por nuestros padres de la patria. Repito lo que dije en una ocasión: creemos haber progresado porque hoy tenemos grandes rascacielos que están cerca de las nubes, pero por alguna razón extraña, mientras los países construyen edificios que cada día se acercan más a las nubes, sus habitantes más se alejan del cielo. Parece que antes, cuando teníamos los pies más cerca de la tierra, estábamos también más cerca del cielo. ¿Dónde está el pudor, el honor, la decencia, la honestidad, la vergüenza, la prudencia, los valores patrios, los valores éticos, morales y espirituales, la lealtad, la humildad, la integridad, la fidelidad, la gratitud, la reputación, el buen nombre, la responsabilidad? ¿Dónde está el amigo, el compañero, la austeridad, la cordura, los buenos modales? ¿Dónde está la transparencia, la solidaridad, el respeto al derecho ajeno, a los mayores, a los maestros, al buen vecino y otras virtudes que nos legaron nuestros antepasados? Parece que alguien ha tomado prestado. Por favor, devuélvanoslo, pues la sociedad dominicana lo necesita y lo quiere, ya que la esperanza por sí sola no es suficiente para lograr la paz, la tranquilidad y el bienestar deseado. Le decimos de nuevo, en el Poder Judicial no tenemos vergüenza al interpretar nuestro canto patrio. Hagámosle caso al poeta del Igne y digamos con él: tercia en armas como quiera, el acostumbrado estruendo, ello es que el sol va saliendo y hay que enhebrar la bandera. Dios, patria y libertad, ¡viva la República Dominicana! Más Quisqueya, la indómita y brava, siempre activa la frente alzará, que si fuese libre sabrá.